Hola, ¿qué tal mis queridísimos amigos? El día de hoy les voy a enseñar cómo suena un escape a Krapovic réplica en una 150Z, ¿ok? Este escape tiene silenciador, aún no se lo hemos quitado, pero suena bien con silenciador, gente. Suena bien, ahorita vamos a ver qué tal suena con el, sin el silenciador. Bueno, vamos a ver cómo suena con el silenciador. Bueno, ahí está, gente. Hago ahora uno, pero ahora uno sin el silenciador, ¿ok? Ahorita vemos. Bueno, aquí ya estamos sacando el silenciador. Espérenme. Bueno, gente, aquí ya está sin el silenciador. Debo de decirles que no suena igualito que suena en persona. Si suena, hay una gran diferencia en el video que en persona. Aquí suena así en video. Yo lo voy a dejar así. Ahí ustedes a su elección cómo lo dejen. Yo lo dejaré así porque pues me gusta el sonido. Bueno, eso sería todo. No olviden suscribirse, dejar su like y comentar. Nos vemos.